Malawi Brief. Lero mfumu ya mzinda wa Blantyre inatenga nthawi kucheza ndi anthu awo amene amafunsa mafunso awiri atatu ndipo iwo amayankha komanso apereka mauthenga ena amene makamaka antchito imene afuna kugwira mu mzinda umene wa Blantyre. Takhalani pomwepo. Kwa 30 minutes ndicheze nanu ena makhani mafunso ena ma comments. You can come in and ask if you have anything. Otherwise, you are welcome to my live. You're gonna chat with me. You're gonna ask me anything that you want, or you have something to say, or what you want me to. How can we improve? What is the challenges that you are facing in Blantyre so that we can improve our city? And how do you see the city? What is the difference between today and the day that have passed? Mafika tutakuona nito big yetu. Takulandirani. Munindineyo. Wadu. Ine bam. Amweni Henry Richard. Eno mafika muntai yake yetu. Peniso mulonga mukhale mayor for 2 cities. Kamubwera baloni. Zasateka koma we are trying. Of course, there was the issue about trucks. I hear that owners of the trucks have written later. So because we are our schedule is very busy, so I think we're gonna meet with them next week. They need to come to the office. We're gonna sit down with them and see the way forward. How are we going to help them? Because we are not here to kill someone's business. We are here to help or to work together with those who are doing business. That is our aim. Our aim is not killing someone or making someone to become suffer. That's not our aim, but we need also to know there's nothing that comes out comes out without a reason. Everything has a reason. It's going to be a good or bad one. But dialogue is very important. When you see something happen, you don't need to intimidate. You just need to come in and say that, can we sit down and meet? Bwana Mayor, there's this, and this, so that you can understand what is going on. Because we can't just make a decision without getting views from those who are on the ground. So when they come to the office, we'll see what we're gonna do. We love you, Bwana Jomo from Cape Town. You are amazing job you are doing. We are seeing it. Komano tikonzereni bridge yakwachi kwara ija amene bridge kukonzedwa. English warm up done and coming out clearly like you said. Yes, I've already made a warm up of English, so I'm gonna speak. I make both warm ups, Chichewa and English. So there's nothing that is gonna stop me to say something. Bwana MP ni sindirota. I don't dream to become an MP. Yomba une ikutuli. Guys, chinacho somwe tikupanga. Good mayor, keep on pushing things to make our city clean. Komaseo mutikonzere mbayani. Guys, Chapi Marod, we love you, Jomo. You know, the time that we want to fix roads in Nyambadwe, Chapima, that road is also included. Don't worry. Soon, you know, our lovely president has put
aside about 5 billion. That 5 billion will also help some of the small projects. We don't need in town to have dust load. We need to improve on load network. We need people to understand that we are in town. English like Chakwela indeed. Enough respect, Father Jomo Olemuano. Your comments are encouraging me, making me working very hard, and I'll try my best to do the best. But it's not all about Jomo. In Malawi, if we want our Malawi to improve, we need to change our mindset. It's not all about politicians. It's also about us, the citizens. We only have one Malawi. We only have one planter. So, we need to help each other, supporting each other. With this support, we're going to make our Malawi becoming the better place. Jomo, you are a role model. We learned a lot from you. Bwana Jomo. Ulemu wanu Bwana Jomo, ntchito mukuyigwira. Nanji CDF ikayamba kugwira ntchito biti ioneka. Wena Mina Jomo doesn't dream about becoming the MP. Big up mayor. Now, as the mayor, I'm also in mayor's forums, where I'm trying to communicate with the people, with the mayors of other cities. So it's my prayer that what we are doing gonna work. So it's my prayer to have so much relationship. You know, our country is passing through a lot, so we need at least to have some good relationship. So with other countries or with other cities, so they can help us in other things that we need. Big up Bwana Jomo, ntchito yomwe Mulungu anakutumani kuti muzagwire mukukwanitsa. Mutiyendereko kuni machijiri mudzaone nsewu ndi msika watu. Nkhani ya nsewu ni machinjiri, nsewu kuyambira kwa Zagafu ukidwa taa, nsewu umene ujawo paka tenene palanda bauti paine pachapa maglasi, paka paujeni, paka kwa Lambati ukidwa taa kumene koko. I don't know about nsika tikabwera tizaidi lizafika kumene koko. And don't forget, kuti it is the competition ya cleanness. Keep our branch clean. Komanso madi nyumba yathu. Chisamaliro chathu. We have also that competition. Competition imene tukuyamba ma school, ma primary school, ma secondary school, ma college, misika, manyumba. Tili ndi competition imene yoti tufuna ukondo. Tufuna brand yakale ukongola. Sizingathekelero ndi pang'ono tizakhala kodi munthu ukafuna kuganiza zimayenda bwanji. Kuthandiza, you mean kuthandiza zimayenda bwanji. Ngati kugula zida zogwira ntchito. Mukuzogula bwana, if you want, you can come, you can contact the mayor's office kusite kuja mutitandiza anything that you can help. Kama mutigulira mawheelbarrow. Panopo ya campaign ndikufuna mawheelbarrow about tuone 5, 10, 50. Ndikufuna mawheelbarrow about 150 wheelbars, 150 wheelbars. Yomwe tikufuna kuti mawheelbarrow, tufuna mawheelbarrow, mafosholo, makasu, ndikufuna 150. 150. Chifaite ndi makasala 10. Ndiye tikufuna so wodi ina iliyonse tipase mawheelbarrow 5 kuti muwodi imene momo muzichitikanso clean sangokhala ya town monka. Ana atu mizinda amazipanga clean, anthu amadera amazipanga clean. So we need kuti tipereke mawheelbarrow. Zindaona ujeni wodi ina iliyonse mawheelbarrow 5. So tili pa campaign imene yonena kuti anthu akufuna kwabwino tufuna mawheelbarrow okwana 150
omwe atithandize maubala mafosholo so 150 makasu 150 tikufuna zinthu ngati zimenezozo masaja amene so ni kampeni omwe tili nayo ndithu koma igona appreciate Jomo big up nsewu wathu kuchilomoni fago maliza suspension koma we appreciate you are doing mabwana is what we need. That's why people always say that Jomo magonda balaithi chani. I do that because I need to communicate. There's no any way that I can communicate with the people omwe amakhala mblanta if sindi kujezerana nawo. So the platform yomwe tingajezerana kaba platform yomwe anthu mungaonepo kuti blanta kuchitika ziti. This is the only platform. That's why I always come kumaonesa zomwe ndikuchita kukuuzaniso chomwe ndikuganiza kuchita ndi chani kuti niso mtengepo mbali ndili ku South Africa ndiye zitakuvuta kuti ndifike kumeneko koma nditakwanisa kutumiza munjira ya truck mawi balawo ndezomwe tikufuna big kuti tumizira mutikwanisa mwathandiza. We are going to put it kuti anthu aone zaife zimakapo era kuti mawi bala ndi awa ndizomwe tikufuna kampeni yomwe tikufuna pali mabini. We need mabini tufuna town mwathu muno mukaona maiki apita awa ni mauza amwenye kuti shop ina iliyonse izipezeka ndi bini. It's what we need. Tufuna shop ina iliyonse taona ma countries anzatu taona ku Ethiopia ni go to Ethiopia mabezika magetso mwana ika amwene even ba ma shop magesa mawala. So we need also to try our country kuti mwina zinthu blanta mujandazika zimababu zina zache chani koma thandizo anu amwene mukatitumizira itifika basi mmene mungapezere. Is not by force kuti munthu mmodzi should buy 150 mukoza kuti gulira ka 20 ena ati gulira 10 ena ati gule what we need. Tili pa campaign imene iyo ti dera lina lilonse anthu azikhala ndi matsiku ndikati kuli cleaning dera lina lilonse azikhala ndi cleaning day awo azipanga daily cleaning kuti tichepese. Tikuona panopo in Blantyre ndikomwe kuli kolera in Blantyre taona wina akudwala polio masaini azimenezozo ndi uve that's true. Koma mwene ja usatira ndondomeko tomorrow if I just get someone kunena kuti mpatse ni contract just because amaziwana ndi Jomo ku office there are people oma magwira ntchito day by day amaziwa ma quality anthu oma maatenga ndikuapasa ma contract. So go and check at Blantyre City Council. They're gonna tell you what to do. Mwina ni chomwe ndingakuthandize ndikusonyezani kuti pitani office yayi pitani imusatire zomwe zimafunikira ngati mwindi zonse zokwanira basi palibe cholesa. Thursday next week we have a clean up campaign. I know people are saying kuti Jomo umangukakamira kulimbi koma kulimbi komukuziwa amene kunalili. We need also to make limbi clean. So Thursday next week we are cleaning limbi again tukatsetsa ndi mavenda koma tizasesa mazulu kuyamba 4 o'clock. Tufati pange campaign ina kuti pena town muzisesedwa mazulu chifake kumapezeka kuti pena anthu aweruka malo muja dati kusesamo mazulu mama muzioneka bwino koma pena umapezeka ntchito atu akuchedwa kupita. Jomo ma toilet akufunika town. That's true. I think kati ama toilet yonso mukaonesesa kuti people who are planning about town ndizomwe iso tukambirana mukazapita pa Crocodile pali toilet inasiya kugwira ntchito mukapita pa HHI pali toilet inasiya kugwira ntchito mukapita pa Jamba pali toilet pa roundabout paja sikugwira ntchito mbalo monse mujamunayikidwa ma toilet angapanga planning time eneyo. So tufunabe tiyesese zinthu ziwiri zitatu tizibwezerese tipeze njira kuti ni njira ziti zabwino zomwe tingasatire
Etu mabwana. When you go to other countries, Malawi is at least the good-looking country. Chomwe chimangovuda njoti ndifene aje. We don't want to build. Timazigayikira. Kuzigayikira toka kuti ife sitingapange. Koma tikazasiya zigayikira ndikuyika chilimbi kumanena kuti ife sitikuzopanga. Sibwezi anthu obwera kutenga mbali kwambiri. Bwezi ifeyo ndi tikulamulira zochitika. Ulemu wanu Big Jomo komanso mupite ku chilimba sikuli bwino. Mr. Jomo nthandizeni. Okay. That's why our target bwana ndakuwuzani kuti target yathu ngati simunaonere kuyambira, our target is to improve misika ing'ono. Eti misika zingwangwa, tindisika kuchirobwe, tindisika. Now Jomo afuna misika manager because congestion yomwe in town sometimes. Yomwe imapezeka mulimbi, yomwe imapezeka mplanta. It's because misika yathu yamba yani yajani siri bwino, siri mwa misika. Kodi misika manager tita ikonze kuyika ma toilet abwino, ma shop abwino, kuyika gode mujeni, modern market, kuyika misika wabwino. Do you think kuti anthu akamaza in town? It's what we are saying kuti tikufuna panopo tikhale ndi ma shopping mall. Kwakachele kukhale shopping mall. Ku Mpemba kukhale shopping mall. Chileka side akumanga kale shopping mall. Bangwe side shopping mall. Vumbwe side shopping mall. Mudzaona kuti zinthu zambiri town yathu jaizi matsuka. Of course mwayiwa ulipo koma kumapezeka zoti sopano anthu akapasidwa ma private companies pena asomene zimachitikira mukuza kuona lero even ma toilet amene anapasidwa anthu a private kuti azilipirisa go to the toilet ma toilet kuti inuyo mukalowe mumva chisoni. That's why we are thinking of kuti ma toilet onse tiwalanda abwerere ku Blantyre City Council tiapange innovation akhale oneka bwino tizowayang'anira atoka. It's what we want. Ma building X palizokambirana zomwe zikupita paja kuno kunali injunction yomwe inayikidwa ku court long ago and zinthu zimene zamasangana nazo ndi Malawi ndithu chifaka mafuna ndalama. So ma building ena koma takati kwayendera ndamba kale kwayendera mwaona ambiri akugumulidwa ngati mulimbi mucha kumangidwa atsopano. Sadandaule bwana, progress ilipo bwana Nkwazi. Because kuchita tonse. When people see me on the ground, they talk a lot. They thought like I'm just doing it for the sake of people saying Jomo is doing this. No, I'm doing it because I love my Blantyre. I'm doing it because I am a Malawian. I'm doing it because I love Malawi. Malawi is my country, and I'll keep on loving Malawi. So whatever I'm doing, I'm not doing it. Everyone in Malawi knows that there is Jomo. I'm not doing it just because I want to make a name. I have a name already. People knows me before I was the mayor. They knows what I do. But I'm just doing it because of the passion that I have. I'm not doing it to gain something. No. Ine kuchuka nachuka gari. Anthu mandidziwa bwino. Kuchuka ni mbiri zabwino, kuchuka ni mbiri zoyipa zonse zili mwa ifeyo. Sono ntchito imani tingogwira atu. Okwiya ndi azikwiya because ku Malawi munthu ukamapanga zinthu zabwino so makondwerera. Anthu ena amakupanga discourage kuti amene wafuna akhale ndani. So many things. One day, there's some of the friends, they're organizing me a trip to go to Dubai. Pajantu mngangona muntu wapida kunja mvani. Jomo wakuja ndrama zaboma. No. Some of the people from states, they are Malawians, they say, Jomo, what you are doing is great. And to appreciate what you are doing, we are preparing you to go to Dubai and Qatar so that you can go there and learn new things. We are going to sponsor the trip with our own resources. That's great. I big up my brothers. These guys are hey, I was talking. It's John
John Sama Pangan. John Sama, he appreciates the job that I'm doing. And the guys, so they're preparing to send me to. I appreciate, guys, whatever you are doing, may God bless you for what you are doing. So when you see Jomo travelers outside the country, don't say that, hey, Jomo, hey. No, I'm going there because there are people who are sponsoring me. Whatever I'm doing, when you see me in the streets, there are some people who are saying, good evening, a Jomo, amatenga drama za city council. Sinipa allowance scenarios. When I'm doing any initiative, kind of say somebody, I use my own resources. It's not about city fund or what. That's why pano ndikupempha ndikunena kuti ndofuna anthu mutithandizeko. Thandize mauyubala because asika amakhani ma budget yawo. Boma bemakhandi zawo koma ifeyo kuti zingokhala choncho kumadikirira kuti zikachokera kuboma zipange will take time. So we need now. One day we want to see a model liver. We want to see Sinjo Amulimbi ucha uli smart. That is my dream. To see it very smart. Karikari tinkapita kumaka samba kunena kucha. Lolino so mungasambe because people are not taking care of that. Mungumapita uve wa mbili. So we want to clean many mucha mukale mwa smart. Mbali mwase mucha. Mark my word. That's a dream that I have. I want to see model liver improving. Tofuna magetsi omwe mukunena kuti ma street lights, we want to put all those things. The problem that we have, it's like anthu kumalawi kuna amaba zinthu zigayikidwa. So we are putting some good measures onena kuti munthu akagwidwa adaba chimenechi chacho chilango chake chisakhale chachibwana ya even anthu pompano otazinyala. If you are walking in Limbi, you throw a plastic paper, someone see you doing that. It's what we are doing. Because without those measures, nothing will change. What? We want is into Zonegeza are smart. People should know I'm going to Limbi. In Limbi will not allow you kutaira zinyala pena pali ponse. Saga gulola mulimbi ya. Ndewe inaria sazikala kuziwa. Zonse zibakufunika civic education. It's what we want. Even in Sika Kakubango, the kind in Sika on a capuino. Can Ujiro with the kind in Sika on a capuino. Zimene zijazo, zithandizira ukondo wa mataoni mwatu. And soon, if I'm going big, titandizeni. Malawi timaziwa da bili maunera, titandizeni. Musadiyanganire kumbali. Zindu zikakoma, samangoti, a Jomo Mao. If you love Jomo, support him. If you know I'm doing good things, support me. And your support will work towards the project that we are doing. We are not going to misuse whatever you are giving us. So please, if you love your country, if you love our city, let's go together. Let's support the initiative that is there. Let's make our town clean. Town in Rosa Onega Mwagondo, Sima Karabu. Tini my dear Zambili, Omoji Bangeshare. Omoda Bangisa to Planta, Omanindubu Sinigizlan. Mutsunge Mawangawa. Tukuziwa ina ubera mizeru zao kulankula Zambili mbili. Ndaonapo antwena tinango kumudo wambili. Ama traki akuti aibasa Planta City Council 5 days. Kuti ibangeli vese chiganizo. Iwo komana kumanako anapanga kale chiganizo chonena kuti Planta City Council aibasa 5 days. Anapanga kale chiganizo kwako. Instead of they should come and say the mayor's office, if I'm a track by the Dwalamulo, ya 6 to 6, this is a Malawi town. Mungatu zizotani, chifake machanji zomwe tikupeza ndi awa.
we sit down and discuss and see the way forward. Chifake ife sitili pano kuti tiwononge business ya wina wache. Kapena tili pano kuti tinkomelere wina wache. No. Koma china chicho sichimatha kukhala pansi. Koma wina asabwere nikunena kuti ifeyo tikupasani masiku akuti mupange zakuti bwana. Ndesi zikonza atu zinthu. Koma tikhale pansi tione. What is the way forward? What can we do? Chifake pakuti apa zonsezi, we want to have a better Blantyre. We want to have people doing good business in Blantyre. You know, Blantyre is a commercial city. Selinga kukhomeleleni ya. Koma, the way to go, siyopyezana ya. Kuti ya. Kapena Jomo opyeze, aoneke ngati iwo ndiye dolo ya.